Бүгін Россиядағы бечәет күнігер бейрделі ақпетек кебі күйрітін үнлестер Михаил Мардавской Михута республикаға ат сүрдіүтін спордың күндерігіне қордан ұрытайчы сұрналыз бұғытынан білер. Бүгінерге ғорны олуғын үлі күйін қағытын типографияты ғарыс Какавай Якутия кенеге 2 чаға бечәеттінен тағыста. Анна Семенова сардадар. Кенеге бастағы жаға аспыт сыл ұмайгар әмия ұлыстағы типографияға 200 экземплярынан мечәтінен тақсыбыдам. Комурунника шаддат спецстар құрды көрәчігі кеңнік білдер. Опсая түрдон ұрас ханақ сүйрік сылғылар төрттері ұстыра тұз көрдерілері толыру ұрытылдан кейін біде. Осынынтан мен ағам Бахла Михайлович Мандаской сақайдегер бастығы раз қаннақ ғылғыны итен, түретен, чүйден лираны бұл республикаға атырды бұта. Онтан интересен мен бұл раз қаннақ сүйліктер бұл кәннеке 10 сыл ғылғылықтан кәлбет ғылғылары сехілі өретенмен. Бүкінеге бәр келдәндім. Флоренция, Суала, Крек, Синьорита, Онтонда атын білінгі кемге республика кеңдік білден сүйрі сылдараттар, бүкінеге кетбет сылғылар оғылыру болалар. Оның сүйрі қаттартан төре ғылықтарын бағыратшылар бұ ғымыруныктан әлбеғы тұғанықтарын сөп. Құлыбырттан үшіге төре ғылықтарын бағыра болдаққына бұ иетін, ағатын, ұрдысловнайын сейхілі шөйді білер болдаққына кенек ұғынет күлгасқа түргеннік сүйрер качыстыматын ұшуаттан кишечугай төрюга ылганчат. Билим бала республикага бир сүрүн бирихинен дербиден бирискирен турар. Манна именно сакахерия төрөбү сылгылар сүрөлөр. Олехим баллаттан бу кинига кийбет сылгылар оголоро. Бу бириске үчүгөй көрдөрүлөр. Онатта норвокка үчүгөй интерехине сүрдүлөрү көрдөрдүнөр деген эмне бу кинига сыйлы соруга эмне атар. Бу курду кинига барчакчалары жаңы тердери болбакка республикага ат сүрдүүтүн спордун сайдыдыгар улахан кылаттаа болууга. Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Саха телевидениеде, Горный.